swrang kha. Tang tumadum, tang tumadum, khali pungti kha. O khorang no khwnayani khapang swrang kha. Hingra bubar pante thai mwchang di phaikha. Sal koloma ulo ama osa le phaikha. Phaikha osa mwtai ni sal. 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 Lamsogo tei puilano je hasteni swrang twi tongnai tongna lukurokno puilano tongthok Mahalaya sal. Tini wngkha Mahalaya ni sal. O Mahalaya ni salo jotono haste gwnangwi tamo Tiprasa tamo joto dophani borokrokno tini tongthok o salno berai laio tei nailaio. Tei borokrokni mwkhang kwtal kwtal jorano phung hai kheno ongkhor laio. Omo hai kheno chwng bisi brum brum no Mahalaya ni salo eba osani, osa mwtaini hati bwsai rok 1 week swkang o Mahalaya ter wngo. O Mahalaya ni tero chwng lai thangnai bisi rogo nukha 2019 ni simi worldwide coronavirus ni wngma bai borok rok ongkhorwi manliya tei berai manliya, hwnkhe previous year eba sema o nukha chwng o jora o berainani bagwi hapang eba Tripura government juda juda kerong raida khairima bai bui ongkhor manliya, phiyaba taklai coronavirus helengma bai eba coronavirus teisa manjakmani komima bai borok rok teisa ongkhorna chenglaikha, borok rokni mwkhango mwnwimung rok phaima nukha, ma beraima bai, ma ongkhorma bai, nokbar kaham ma chama bai. Hwnkhe tini chwng oro phaiwi nukha kwbangma sikla sikli tamo wansa tamo Tiprasa joto sikla sikli kaijakjak cherai bwsa jotono ongkhor laijak. Hwnkhe phaidi chwng tini ni o salo berainai rok bai chwng khaijak thani kok sanai tabuk chini yang tongo chini tongo mwnai song thani borok kok sanai. Hwnkhe mwnaino puilano lamsogo tei tongthok Mahalaya ni sal. Tongthok Mahalaya ni sal tei khulumgo joto naitongnai tei takhuk tei bukhuk songno. Tini hwnkhe te chwng joto saimano Mahalaya ni sal hwnwi. Ani bagwi joto chini borok, bongni borok jotono miliwi beraina ongkhoro tongthok laio. Abo haino last year o corona cholima bagwi, corona pandemic ni bagwi hasteo saklaijakha je phataro ta ongkhordi, ta ongkhordi hwnwi. Aboni bagwi chwng last year o rogo aswk ongkhorma rok nukliya. But this year o chwng teisa corona komima bai, corona positive wngnai komima bai, chwngma borok nukha, kwtal kwtal bwkhang nuklaikha oro. Tei baksa ba khai burung kutung khailaikha. Abo hai rok khe nukhe mane tongthogo ta. Hwnkhe taklai bisi to norok ma ongkhorkha jotono ongkhorlaikha berainani. Hwnkhe semo rok le omo hai khe nogo chopjagwi beraina muchungmani kha rok tongthokya eba ongkhorna muchungmani semo rok le bobo hai rok wngkha. Semano bo ongkhorna le muchungkha, tokhono hasteni saklaimung, hasteni sorkarni saklaimung bai chwng ongkhor manliya, beraina muchung phano tai tamo khlainai saklaimung tongma ba chwng joto nogo chopjagwi ma tongkha, abo jotoni safety ni bagwi. Tei ang jotono no koina muchungo je tabuk corona ni aswk positive manjaya phano, corona case aswk phaiya phano, chwng joto mask tei sanitizer use khaina bagwi ang jotono no koina muchungo. Ani mung khe John Paul Debbarma, ani kami khe Mandai. Belaino hambai se mwnaino basuk nangkukmani kok sai khwnarimani bagwi. Hwnkhe phaidi chwng omo hai kheno kwbangma yang chwng je oro berai phainai tamo chera okra joto bai khe kok sanai. Phaidi hwnkha hwnkhe tini o Mahalaya ni tongthok Mahalaya ni tero chwng kwbangma borok bai malaikha, hwnkhe malaimani bisingtwi chwng khoroksa khoroknwi teisa phano hai kok salai hwnkhe tini ni o Mahalaya o berai bahai ma tongo phaidi. Sema rogo ma berai ya, taklai ma berai bahai ma tongo. भाई, कितना महीना बाकी है बोल के मैं घड़ी में देख रहा हूँ। न्यू ईयर कितना महीना बाकी है, घड़ी में देख रहा हूँ। मैं भी Sema rogo khe berai jara muchung sema to corona virus ni bagwi nok ma phaya nogo no tok khe tobo ma tonjakha. Hai tabuk le ma ongkhorwi o je tok rok no tok phiyokma hai ma tongo thangri bwkrang rok. Kisa phehelwi kisa aram da nangkha thangri. Aswk to wngya, age bo aswk to berna muchungya corona bai. Aswk kaham no. Hwnkhe tini phungo koitani simi ongkhormani nok ni beraina hinwi? Tini to kisa 5:30 rok. Nini sinimung? Nini mung? Megha Pal. Kami rok biyang para? Teliamura. Wngo. Lama rogo beraina nukha chwng, lama rogo. Hwnkhe chwng tabuk tei norokno omo hai kheno twrwk twrwk teibo hor hor bai teibo nariwano borok taklai bisio omo hai khe beraiwi borok semaro bo to ma berai liya, taklai ma beraiwi bobo hai rok ma tongkha eba biyang biyang beraina muchung buphuru sima okhor chwng omo hai rok kwbangma norokno chini je mangpili nai tongnai lukurokno chwng hasteni lukurokno twrwk twrwk khai chwng phunukgano phunukgano hwnkhe chaitokgano. He tak tumadum, tak tumadum, khamle pungti kha, o khorang no khwnayani khap. Norok nugwi tongkha, twrwk twrwk tini o tongthok tero chini norok jotono saimano Agartala eba Tripura ni capital bubagra soro kwbangma chini Tiprasa rok sak baithangni nok tongo eba kwbangma school o porinai, college porinai, university porinai tei PhD khai tongnai kwbangma sikla sikli eba cherai rok jotono tini ni o Mahalaya tero berai laio tongthok chathok khe pal baksa eba kebo gaani borok eba kebo family bai omo hai kheno chwng juda juda thaio thangwi nukha. Heritage Park o simi ya, o berai khiri simi ya, kubuni morning walk khlai tongnai jaga, evening walk khlai tongnai jaga, eba night walk khlai tongnai jaga, Jim Sagor hindi, Rajbari hindi, Heritage hindi, joto Agartala o je gana guni tongmani berai khiri rogo jotono chini sikla sikli rok, chini cherai rok berai lai tonglaio. Tei chwng norokno phunuknai, choyawi naithokni chwng bai, omo hai kheno chwng twrwk twrwk norokno chai tongnai, norokno, norokni kebo sinijak rokno norok nurok nukno nainani bagwi chwngbo phunuk tongo. Tongthok Mahalaya tero Bubagra Khor Agulini Heritage Park eba mung gwnang berai khiri thai. Oro jotono mwtaino karwibo juda juda wngkha wngwi berai laio, tongthok laio. Hwnkhe chwng tini omo hai kheno chwng je phunuk manjak chini mangpili, chwng chini mangpili o terno bwswk tei hamjagwi bwswk tongthok laiya hwnwi berai lai. Abo hiya bono borok rok bwswk kwtal kwtal chwng phunugwi man, tamo cherai, tamo cherai bwsa, tamo okra chakra, tamo sikla sikla chwng jotono phunuknai twrwk twrwk chini mangpili bisingo omo hai khe chwng bai cherai lai. Borok nugwi mankha chini, norok tini o tero bui jotono thumai tonglaima nunglai kha, chwng tei o Heritage Park o phaijak. Bo norok chini mangpili bisingo nukha kwbangma borok rok tini berai lai tonglaio. Kebo ba jani jani gani borok, kebo bwsa bwtwi, kebo ba family, omo hai khe kwbangma, kwbangma, kwbangma borok bai berai tonglaio. Hwnkhe chwng teibo phunuknai twrwk twrwk norok omo hai khe chwng bai tini o tero chwng bwswk jora twi norokno phunukmano chwng chai tongna phunuknani bagwi. Phaidi hwnkhe chwng tei khoroksa chini gana tongo, tei khoroksa chini nai kok sanai hwnkhe tini oro phai bahai ma tongo sagra. Lai thangnai bisi rogo to 2019 simi to corona virus simi worldwide jotono beraiya, ma ongkhorya, ma chaya, ma thwngya, song ma thwngya tongkha tei chwng nukha sema bo chini state government eba haste haphang bo saklai rikha taklai. Omo hai khe tongthok chathok Mahalaya ter rok ma berai glak. Phiya taklai khai kisa corona virus majakmani rate kisa komima bai, khainaima bai, taklai omo hai kuno kwrak restriction rijak liya. Taklai ongkhorwi mankha. To omo ongkhor mankha, jemon tok, takhuk bising tokjak hai, takhuk phiyokma hai da ma tongo sakadi. Abo to jotono wngkha jak bwla, mane, thanai to ma beraiya, hwnkhe jotono wngkha baijak no, ma no phaiya ba, khe bwkharok dujak ma taklai ma beraini jotono tongthok laijak bwla, omo mote bono ya. berlaio pal pal malai khe oro onek din malai phano malai khe oro tini nukha oro kok salaiya hwnwi. Hwnkhe tini berainani tini le koita o wngkha sakha di, phungni koita rogo bwchaui ongkhorkha? Tini 4:30 rogo bachao, bachama kha haphano nokhormani khe last o tang. Tabuk jora bojaga bojaga beraikha sakha di. Tabuk jora to oro Heritage Park no phaikha. Tamore thangnai ta. Tei kubun jaga phano planning tongo? Ungkho Rajbari rok thangnai ta. Hwnkhe nini sinimung tei kami sakhe mani? Ani sinimung Chiranjit Debbarma, ang Gaboti. Hambai mwnaino chwngno logi rimani bagwi. To omo hai kheno choyaui nai tongdi, chwng tini norokno phunuknai juda juda berai khe ba beraijaknai jaga rogo chwng park rogo thangwi hasteni lukurok bobo hai khe o terno palailai tonglaikha, abo chwng mangpili bisingtwi phunuknai, norok choyaui nai tongdi, chwngno logi ridi.